Fíknefnin eru hreinni en áður og lagt hald á meira í einu. Yfirlögregluþjónn segir íslenska fíknefnamarkaðinn hafa breyst. Nærri 200 kíló hafa verið gerð upptækt þar sem af er þessu ári. 100 manns voru viðstaddir athöfn til minningar Ok sem talinn fyrsti jökullinn sem hverfur vegna loftslagsbreytinga. Forsætisráðherra segir aðgerðir mikilvægari en yfirlýsingar. Kyrrsetning Boeing Max-vélanna hefur meiri áhrif á Íslandi en önnur flugfélög því þær voru svo stór hluti flotans, þetta segir Capacent. 60 flugfreyjur halda ekki vinnu út september. Landeigandi vill gera ráðstafanir vegna nýtilkomna vinsælda Stuðlagils. Mikil slysahætta við gilbrúnina og búist við þúsund gestum á dag næsta sumar. Blómkál í tísku, segir framkvæmdastjóri sölufélags garðyrkjumanna. Bændur hafa sjaldan séð aðra eins eftirspurn eftir blómkáli og návart að anna henni. Gott kvöld. Nærri 200 kíló af fíknefnum hafa verið gerð upptæk þar sem af ári. Yfirlögregluþjónn segir efnin hreinni og sendingarnar stærri en áður. Lögregla hefur lagt hald á óvenju mikið magn fíknefna á árinu. Í byrjun ágúst gerði lögreglan á Austurlandi upptæka eina stærstu fíknefnasendingu sem lagt hefur verið hald á hér á landi í norrænu 43 kíló af amfetamíni og kókaini. Yfirmaður rannsóknardeildar segir áherslubreytingar innan lögreglunar og góða vinnu tollsins hafa sitt að segja, en augljóst sé að innflutningur sé að aukast. Þá fíkniefnaframleiðsla hér mikil. Við einhverstaðar, myndi ég segja, svona farin að nálgast 200 kíló af efnum. Og það sem að kannski vekur athygli líka er að blandan af efnunum er svolítið sérstök. Það er miklu meira af kókaini heldur en hefur verið áður. Og ekki bara að magni sé meira og handlækningarna hver fyrir sig stærri, heldur efni líka sterkari. Karl Steinar segir verðið á fíknefnum svipað og áður. Erfitt sé að segja til hvers vegna innflutningur sé að aukast, en mögulega séu nýjir seljendur að koma sér inn á íslenskan markað. Ekki hægt að útiloka að Ísland sé stoppistöð fyrir áframhaldandi flutning. Við erum eiginlega að sjá alla leiðir. Við erum að sjá í sérhönnuðum bílum sem er kannski stæðsta magni. Flugið ennþá talsvert drjúgt líka, þannig að menn eru að flytja þar í töskum sem eru sérhannaðar til þess. Þannig að það þrælmikil skipulagning í því. Eru alþjóðlegir glæpahópar áberandi í þessum málum? Það alveg tengingar í hérna. Þetta eru bæði innlendir og erlendir hópar sem ráða raunulega framboðinu sem að er hér. Karl segir laga umhverfið gera lögreglu erfiðara fyrir við rannsókn þessara mála. Raunverulega má kannski segja það sem eru okkar helstu erfiðleikar í augnablíkinu, það sá skammi tími sem okkur úthlutað til þess að stunda geysilega flóknar og vandasamar og erfiðar rannsóknir. 100 manns víðsvegar að úr heiminum gekk á Ok í dag til að afhjúpa þar minnisvarða fyrsta jökulinn sem hvarf af völdum loftslagsbreytinga. Hólmfríður Dagný Friðjónsdóttir fréttamaður og Kristinn Þeyr Magnússon tökumaður fylgdu flokknum eftir í dag. Já, hópurinn var kominn á áfangastað upp fjallið klukkan rúmlega 2 eftir 2 tíma göngu. Þetta fyrsti jökullinn sem kvaddur formlega, þannig að það vissi enginn nákvæmlega hvernig það ætti að gera það. En eftir stutta umhugsun þá var ákveðið að ganga í halarófu síðasta spölinn. Fólk gekk í þögn og þá átti að hugsa sér eina ósk. Og ég held í flestum tilfellum þá vitum við hver óskin var. Og hún sú að finna leið til að koma í veg fyrir frekari hlýnun jarðar. Hópurinn hittist við rætur Oks í morgun. Það var frekar kalt í veðri og vindasamt en göngufólk lét það ekki á sig fá og hélt af stað á toppinn. Þegar upp var komið las Oddur Sigurðsson jarðfræðingur sem hefur mælt stærð og þykkt Oks í gegnum tíðina þar upp óformlegt dánarvottorð Oks sem jökuls. Til að teljast jökull verður ísinn að vera 40-50 metra þykkur og hreyfast undan eigin þunga. Ísinn á Ok er aðeins 15 metrar. Ok skilur ekki eftir sig eiginlega afkomendur. Ekkert var gert til þess að bjargunum og ástæður dauða voru óhófleg sumarhlýindi. Guðmundur Ingi Guðbrandsson, umhverfisráðherra, Andri Snær Magnússon rithöfundur og aðrir skipuleggjendur fluttu stutt ávörp á fjallinu þegar minnismerkið var afhjúpað. Einn gesta var Mary Robinson, fyrrverandi forseti Írlands. I feel very humbled to be here, to be honest, because this is an occasion for Iceland
but in fact it is also for the whole world. I want the Nordic Council, which happily is meeting here in Iceland, to declare a climate emergency, because we have to take emergency measures now. We have to bend the curve of emissions, and we have to have a safe world for our children and grandchildren, and we're not on course at the moment. Katrín Jakobsdóttir, forsætisráðherra, velkomin hingað. Þú varst þannig í dag og á sem minnismerki þá stendur að við vitum hvað er að gerast og hvað þar þurfa að gera. Heldur þú að við náum að afstýra þessari þróun? Ég held að það skipti mjög miklu máli að það verði gripið til aðgerða, mjög róttækra aðgerða í raun og veru núna strax. Og ég var einmitt spurða því í dag hvort að við værum orðin of sein, en ég segi það of seint að gera ekkert. Þess vegna skiptir svo miklu máli að við séum að vinna að raunhæfum aðgerðum og við erum að sjá það í raun og verum allan heim, hvort sem það eru hitabylgjur í Evrópu núna þetta sumarið, jöklar hér á Íslandi að hverfa og flóð annar staðar í heiminum, þurkar þarna og flóð hér. Við erum að sjá það sem vísindamenn hafa verið að segja okkur að myndi gerast, við erum að sjá það gerast fyrir framan nefið okkur og þess vegna er svo mikilvægt að við grípum til aðgerða. Og þær þurfa að vera bæði hjá okkur sjálfum en líka á heimsvísu. Já. Þú hefur líka sagt að íslenskt Ísland sé ekkert til að grínast með en vísindamenn með segja ef fram heldur sem horfir þá verði hér engir jöklar eftir 200 ár. Mm-hmm. Og þú hefur á sama tíma verið hvött fyrir til að lýsa yfir neyðarástandi vegna hamfarahlýnunar. Mm-hmm. Er það eitthvað sem þú ætlar að láta verða? Já, við höfum ekki útilokað það, en það sem mikilvægast að mínu viti að við horfumst í augu við það neyð sem við höfum séð eins og ég segi víða heim. En grípum líka til aðgerða því þið dýr ekki bara að koma yfirlýsingar, við þurfum líka að sjá raunverulegar aðgerðir. Mm. Og okkur var ekki mikla athygli allan heim. Hvað táknar þetta fyrir stöðu Íslands þegar kemur að hamfarahlýnun? Ég held að við höfum mikið tækifæri til að láta rödd okkar heyrast og við höfum núna verið að setja loftslagsmálin í forgangi okkar stefnumótum bæði hér heima en líka á alþjóðavettvangi og ég held að við höfum ákveðið tækifæri til þess að tala við heiminn og ég held að Norðurlöndin, að því forsætisráðherra Norðurlanda funda hér í þessari viku eins og Mary Robinson sagði í þessari frétt, ég held að Norðurlöndin hafi og eigi að taka forystu í þessum málum á alþjóðavettvangi. Og það mikið að gera hjá þér þessa dagana og þú takast ekki klárað gönguna upp á ok í daga því að þú ert að snúa tilbaka og undirbúið fyrir fundi með Angelu Merkel, kanslara Þýskalands sem að kemur hingað til lands á morgun. Og hún verður sérstakur gestur á árlegum sumarfundi forsætisráðherra Norðurlandanna núna á þriðjudaginn. Þú ætlar eiga fund með Merkel þar sem loftslagsmál og norðurslóðir verða væntanlega að þessi málefni verða rætt. Hvað annað verður þetta dagskrá? Já, þetta eru auðvitað tölverið tíðindi. Það kanslari Þýskalands hefur ekki komið hingað í 19 ár og það eru auðvitað ánægjulegt að Merkel hafi þegið boð mitt að koma hingað og líka þetta boð að fá að hitta norrænu forsætisráðherrana og við munum líka ræða bara þróun stjórnmálanna í Evrópu og ekki síst uppgang populistaflokka sem hún hefur auðvitað látið sig miklu varða og tala mikið á sínum vettvangi þannig að það verður væntanlega til umræðu líka en loftslagsmálin eru auðvitað mjög áberandi bæði á fundi mínu með Merkel en líka á norræna fundinu. Mm. Merkel kemur morgun og Mike Pence var að forseti Bandaríkjanna, hann kemur í næstu viku og Mike Pompeo utanríkisráðherra Bandaríkjanna var hérna nýverið. Hvers vegna er svona mikill áhugi í Íslandi? Já, ég held nú að það séu ýmsar ástæður fyrir því og ég vil nú segja það bara í ljósi þessarar umræðu sem einmitt hefur verið komur bandarískra ráðamanna hinga til lands þá auðvitað verðum við vörð við aukin áhuga þeirra á norðurslóðum þessa myndir og það er auðvitað mjög mikilvægt að muna til því að Ísland þar í formennsku núna í norðurskautsráðinu og við munum leggja áherslu á að reyna á það að norðurslóðir verði áfram það sem hefur verið kallað bara lágspennu svæði í heiminum að það verði ekki vettvangur hernaðar átaka eða aukinar vígvæðingar en að sjálfsögðu finnum við aukin áhuga á norðurslóðum ekki bara frá Bandaríkjunum heldur frá heiminum öllum. Katrín Jakobsdóttir, takk fyrir að gefa tíma til að koma hingað og gangi vel. Takk. 63 eru látin og nærri 200 særð eftir sprengjuárás í brúðkaupsveislu í höfuðborg Afganistans í gærkvöld. Árásarmaðurinn stillti sér upp nálægt sviði þar sem tónlistarmenn léku fyrir dansi og sprengdi sig í loft upp. 1200 var boðið í veisluna. Afganskar brúðkaupsveislur eru gjarnan fjölmennar. Á meðal látina bróðir brúðgumans. Brúðguminn ræddi stuttlega við fjölmiðla í dag og sagðist aldrei framar líta glaðan dag.
Öll fjölskyldan var í losti og hann treysti sér ekki til þess að vera viðstaddur þegar ættingjar og vinir voru bornir til grafar í dag. Brúðkaupið var haldið í vesturhluta Kabul, í hverfi þar sem meiri hluti íbúa eru síamúslimar. Hryðjuverkasamtökin sem kenna sig við Íslamskt ríki lýstu yfir ábyrgð á árásinni í dag. Síamúslimar eru sérstakt skotmark samtakana. Fljótlega eftir árásina gáfu talibanar út yfirlýsingu og sögðust ekki bera ábyrgð á árásinni og sögðu hana óréttlætanlega. Forseti Afganistan fordæmdi árásina harðlega og gaf ekki mikið fyrir yfirlýsingu talibana. Taliban bani kuishi hamla nemitavanan khud ra tabri'a kunan. Zira onan khud faraham kuninde bistari baraye faaliyat turistan. Mikil óvissa vegna Boeing Max flugvélanna hefur mest áhrif á horfur Icelandair. Þetta segir forstöðumaður greiningar Capacent. Ný flugáætlun verður til þess að 60 sumarflugfreyjur halda ekki vinnu út september. Fleiri sæti verða í boði til Evrópu samkvæmt nýrri flugáætlun til ársloka sem kynnt var í fyrradag. Hins vegar fækkar sætum til Norður-Ameríku en búið var að fækka áfangastöðum þar og þá verður ekki flogið til Portland í vetur. Icelandair ætlar að draga úr áherslu á skiptifarþega, það þá sem millilanda hér, en auka áherslu á ferðir hingað. 900 flugfreyjur eru fastránar hjá Icelandair og í sumar hafa verið 500 til viðbótar í sumarafleysingum til ágústloka. Búið var að gefa 60 þeirra vilyrði fyrir starfi út september. Það var dregið til baka fyrir helgi út af nýju áætluninni. Í hálfsás uppgeri félagsins frá 1. ágúst var gert ráð fyrir kyrrsetningu Boeing Max-vélana til loka október. Í tilkynningu félagsins á föstudaginn eru Max-vélarnar ekki inni á þessu ári. Fjárhagsleg áhrif nema meira en 140 milljónum dollara. Grunnrekstur eða horfur framhjá vandamál Boeing Max, hann var örlítið að batna. Það eru svona ljósir punktar, það mættu vera sterkari. En ef þetta Boeing Max vandamál heldur áfram, að þá það mjög slæmt fyrir Icelandair og svo veistu ekki hvað bætur þeir munu fá fyrir þetta allt saman og það hefur svo ennþá meir áhrif á reksturinn og rekstrarafkomuna. Boeing Max var ógurlega stór hluti af heildar flugflota Icelandair svo þetta að hafa alveg hlutfallslega mjög mikil áhrif á Icelandair og meiri heldur en flest önnur flugfélög sem voru að fá Boeing Max vélar. Ferðamenn setja sig í hættu í Stuðlagili á Efra Jökuldal þegar þeir æða fram á ystu nöf. Næsta sumar búist við alltaf 1000 gestum á dag og þörf á salernum áþreifanleg. Þetta var hanskan. Já, ég veit það saman. Þetta er mesti óvinur okkar, blauttuskurnar. Þær eyðast ekkert upp og liggja hérna út allt. Það þó skömminni skárra, þetta sé klósettpappír. Það að hann svona morknar inn í jörðina. Þetta er alveg út allt hérna. Stefanía Karlsdóttir er einn landeigenda á Grund á Jökuldal, en þetta er þriðja sumarið sem fólk streymir í Stuðlagilið. Fáir höfðu gert sér grein fyrir fegurð þess fyrr en það sló í gegn hjá ferðamönnum. Styrkur fékkst í veg, skilti og bílastæði, en brattur moldarstígurinn niður að gilinu er erfiður og manndrápsfæri á veturna. Næsta skref er að ná sátt landeiganda beggja vegna árinar deiliskipulag með stigum eða þrepum niður grundarmegin og útsýnispalli, enda eru grasbalarnir að breytast í svað. Stefanía segir suma ekki taka mark á viðvörunarskiltum og ana fram á blá brún. Þannig að með pöllum þá handrið og þá svona komið þessi öryggisventill gagnvart þessu fólki sem að vill fara út á ystunöf. En ekki svolítið kunst að hanna þessa palla svo þeir spilla ekki útsýni hinn megin frá? Algjörlega og það þess vegna erum við ekki að rissa upp heima í eldhúsi, heldur erum við með þá sérfræðingar sem að við teljum vera mjög góðir í svona hönnun. Mannvirki grundarmegin við gilið verða hluti af útsýninu hinn megin frá og það skiptir máli því aðeins þaðan sést innsta dýrð gilsins sem oftast sýnd á myndum. Stefaníu telur samt mikilvægt að byggja upp aðstöðuna við grund, þaðan sé styttra, en ganga þurfi drjúan spöl til að komast að gilinu hinum megin við ána. Ég alveg sammálaðið því að það ofboðslega fallegt myndefni hinum megin frá. Hinum megin einhverjum göngufæri sem bara frábært og vonandi verði gert meira á því. Massin af ferðamönnum, sérstaklega erlendu ferðamennir, við verðum ekki var við það að þeir hafi tíma í gönguna. Sú ganga tekur nú rúma klukkustund aðra leið en reyndar styttist hún brátt helming vegna slóðagerðar og í skoðun að stytta hana enn meira. Sú hugmynd hefur verið nefnd að með göngubrú yfir ána gætu ferðamenn í senn verið fljótir á staðinn frá grund
og noti þess útsýnis sem aðeins sést hinum megin frá. Fjórir flóttamenn af yfir 100 sem hafa setið fastur borð í bát við ítölsku eyjuna Lampedusa reyndu að synda í land í dag. Starfsmenn spænsku hjálparsamtakana á Open Arms fóru eftir þeim til að stöðva þá og fá þá aftur borð. Báturinn hefur lónað úti fyrir einni í 16 daga þar sem innanríkisráðherra Ítalíu neitar að hleypa fólkin í land. Utan tæplega 40 sem fengu leyfi af heilbrigðisástæðum. Alls var 143 bjargað frá druknun, undan ströndum Líbíu og talsmenn Open Arms hafa varað við versnandi ástandi borð í björgunarskipinu síðustu daga. Llevamos días avisando. Llevamos días avisando. Gente al agua. Peleas. Violencia. Pánico. Crisis de ansiedad. ¿Qué más necesitamos? ¿Qué más necesitamos? ¿Muertos? Los que no han muerto en el mar tienen que morir aquí a bordo de los Verans. ¿Eso es lo que necesitamos? Íslenskt blómkál sem selst nú sem aldrei fyrr, en það var ekki til vinsalda két og grænkerafæðist. Uppskera ársins lofar góð en bændur návart að anna eftirspurn. Á Flúðum fjölskyldan hjá Garðyrkjustöð Sigrúnar í óða önn að taka upp blómkál. Ræktun þess erfið því algengt að það myndi örsmá höfuð áður en blöðin orðin nógu stór til að hausinn nái fullri stærð. En fyrsta blómkál ársins leit dagsins ljós í júlí og uppskeran lofar góðu. Hún hefur bara verið mjög góð. Við erum bara ánægð með þetta. Það fer í kæli hjá okkur núna og svo fer þetta bara markað strax eftir helgi. Frá Flúðum fer blómkáli beinustu leið til Reykjavíkur, þar sem því komið til verslana og veitingastaða. Hér réttast að hafa hraðar hendur, enda hefur annarins áhugi á blómkáli aldrei sést. Það er orðið bara gríðaleg sprenging í þessu. Og það veit svo skemmtilega til að í görðunum líka sprenging því að það er mikið að koma á markaðinn. Við erum að sjá alveg gríðarlega fallegt kál og garðarnir eru flottir og blómkálið per se, það er tískjubylgja ársins í ár. Ég held að það sé svona, það segir kál ársins, má segja. Keto og grænkerafæði hefur fest sig í sessi hér á landi og framboði í verslunum og veitingastöðum eftir því. Þar virðist blómkálið vera vinsælt en það til að mynda á boðstólnum á nánast hverjum einasta veitingasta hér á Hlemmi. Eftirspurnin alveg gríðaleg og það eitthvað skýringar sem ég kunnum ekki alveg að skilja en kannski þetta mataræðið eða breytta neysluvenjur sem hafa áhrif á þetta en við höfum aldrei séð svona mikið áhuga á þessu. Ætli það sé ekki, já bæði breytt mataræði, það náttúrulega margir komnir í þetta keto og það blómkál sterkt inn en almennt held ég líka bara að fólk vilji bara íslensku vöruna. Íslenskir bændur ná í dag að anna eftirspurn. Uppskeru tímabil blómkálsins þó stutt og að því loknu stendur kaupendum einungis að innflutta til boða. Íslenska útiræktin svolítið á undanhaldi. Það vantar í rauninu ræktundurinn. Þetta erfið grein og hún hefur bara verið á undanhaldi síðust ár. Það gata á markaðan og sjálfsögðu því að eftirspurnin með þeim hætti að við þurfum að auka framleiðsluna. Hvað það við blómkálið? Ég er ekki bara að segja það sem svo fallegt og sem svo gott og holt. Ég menna að þetta er glæsileg vara. Starfsfólk skógræktarinnar í Vaglaskógi kveiktu upp í gömlum kolagerðaofni fyrir mánuðinum. Kolin verða nýtt til járngerðar. Í lok ágúst verður haldin hátíð á Eiríksstöðum í Haukadal þar sem járngerð verður gert hátt undir höfði. Aðstandendur hátíðarinnar óskuðu eftir því við skógrækt ríkisins að fá viðarkol til járngerðarinnar. Kolagerðin fer þannig fram að þurrkuðum lerkikubbum raðað í þar til gerðan opn, svo honum lokað og eldur borin að. Við sjáum svolítið á reiknum hvernig brunanum miðar en þetta tekur sólarhring og þá lokum við opninum og þá tekur bara við ferli þar sem þetta kæla, þar sem við verðum að kæla kolin niður áður en getur tekið þau úr opninum. Ofnin hefur ekki verið notaður síðan fyrir aldamót. Hann var smíðaður á Akureyri af norskri fyrirmynd ára 1970. Áður fyrr var meira notað af birki til viðarkolagerðar en nú lerki notað til verksins. Svo lítil harpís í birkin. Já, já. En svo líka hægt að brenna bara hálfan ofn. Þá erum við bara með, sem sagt, þá sleppum við efri einingunni, sko. Það dimmir hérna. Og sem þá höfum við bara lokið toppstykkið á neðri einingunni ef við viljum ekki vera að brenna þetta miklu magni.
Úr einni brennslu fást rúmlega 500 kíló af kolum, en til þess þarf 1,5 til 2 tonn af lerkikubbum. Viðarkolin eru nýtt til járngerðar og gegna veigamiklu hlutverki í því ferli. Þú getur notað þetta eins og gert var hérna gamla mátan hér á Íslandi þegar menn framleiddu járn. Það ekki verið miðja 15. öld sem menn hættu þessu en þá sem sagt unnu menn járnið úr mýrarauðunum og þurftu að nota kolin til þess. Og þá veðri, norðanáttin gengur smám saman niður næsta sólarhringin, en strekkingur verður austast á landinu lengst af á morgun. Skýjað dál til væta norðaustan til og áfram svalt í veðri, en annars við að bjart veður og hiti verður á bylinu 10-17 stig og það verður hlýjast suðvestanlands. Rafn Guðmundsson veðurfræðingur, hann fer betur yfir veðrið að loknum íþróttum, en við skulum sjá hvað Einar Örn Jónsson ætlar að bjóða upp á í þeim kvöld. Selfoss fagnaði sínum fyrsta stóra titli í fótbolta í gærkvöldi þegar kvennalið félagsins var bikarmeistari eftir sigur á KR. Þetta er bara geggjað. Botnbarátta úrvalsdeildar karla í fótbolta harðnar enn og allt í hnút í kringum fallsvæðið. Og myndbandsdómgæsla kom mikið við sögu í stórleikumferðarinnar í enska fótboltanum. Og það var helst í þessum fréttatíma að fíkniefnin eru hreinni en áður og lagt er hald á meira í einu, yfirlögregluþjónn segir íslenska fíkniefnamarkaðin hafa breyst. Nærri 200 kíló hafa verið gerð upptak það sem af er ári. 100 manns voru viðstaddir athöfn til minningar OK sem talinn fyrsti jökullinn sem hverfur vegna loftslagsbreytinga. Forsætisráðherra segir aðgerðir mikilvægari en yfirlýsingar. Kyrrsetning Boeing Max-vélanna hefur meiri áhrif á Íslandi en önnur flugfélög því þær voru svo stór hluti flotans, þetta segir Capacent. 60 flugfreyjur halda ekki vinnu út september. Landeigandi vill gera ráðstafanir vegna nýtilkomna vinsælda Stuðlagils. Mikil slysahætta er við gilbrúnina og búist er við 1000 gestum á dag næsta sumar. Og blómkál er í tísku, þetta segir framkvæmdastjóri sölufélags garðyrkjumanna. Bændur hafa sjaldan séð aðra eins eftirspurn eftir blómkáli og návart að anna henni. Þessum fréttatíma er lokið og næstu fréttir verða lesnar í útvarpinu klukkan 10 kvöld og svo er vefurinn okkar rú.is uppfærður allan sólarhringin. Við þökkum ykkur samfylgdina, hafa gott og verið sæl. Rúf í kvöld. Veröld sem var eru sjónvarpsþættir sem fjalla sameiginlegar minningar íslensku þjóðarinnar á léttan og nýstárlegan hátt. Viktoría, önnur þáttaröð. Viktoría og Albert Prins hafa eignast sitt fyrsta barn, en það reynist erfitt að sameina hlutverk eiginkonu og drottningar.